i ddarllediad o Glwb Darlledu Gwynllyw. Gyda ni heddiw mae yna westar arbennig, sef Mr Leighton Andrews, gweinidog addysg Cymru. Mr Andrews, diolch am fod gyda ni. Diolch yn fawr. Mae rhai cwestiynau gyda ni i chi. Da iawn. Yn gyntaf, ble eithwch chi'r ysgol? Wel, es i i'r ysgol yn y Bari i ddechrau. Yeah. A oeddech yn mwynhau bywyd ysgol? Ro'n i'n mwynhau astudio yn yr ysgol. Ro'n i'n astudio pwnciau fel hanes a Saesneg a Ffrangeg hefyd. A'r wedyn, ro'n i'n mynd esu i'r brifysgol ym Mangor yn y Gogledd. A ddysgoch Cymraeg yn yr ysgol? Na, dwi ddim wedi astudio Cymraeg yn yr ysgol, ond mae'n rhaid i yn siarad Cymraeg fel yr iaith gyntaf. Felly mae rhaid i ni dysgu i siarad gyda hi adre. Rydym yn eistedd yn y unig ysgol uwchradd Gymraeg yn y hen wend. Ydych chi'n meddwl bod addysg ac ysgolion Gymraeg yn bwysig? Mae'n bwysig bod ni'n cefnogi'r ysgolion Gymraeg yng Nghymru. Dyn ni wedi cyhoeddi strategaeth newydd i gefnogi'r addysg trwy'r gyfrwng Gymraeg. A dyn ni wedi rhoi mwy o arian i helpu datblygu darpariaeth cyfrwng Cymraeg yn yr ysgolion yng Nghymru. Sut mae bywyd ysgol yng Nghymru yn wahanol i bywyd ysgol ddisgyblion yn Lloegr? Wel, mae llawer o wahaniaeth i ddweud y gwir. Mae y cyfnod sylfaeni gyda ni yn yr ysgol gynradd, wrth gwrs, ble mae nhw'n dysgu trwy'r chwarae. Mae bacloriaeth Cymru gyda ni hefyd. Mae'n ffordd o astudio wahanol. A mae llawer o cyfleoedd, wrth gwrs, i astudio trwy'r gyfrwng Saesneg neu trwy'r gyfrwng Cymraeg. Rydym mewn cyfleuster technolegol anhygoel newydd. Sut ydych chi'n gweld technoleg yn effeithio ysgolion Cymru yn y dyfodol? Wel, mae technoleg digidol yn bwysig iawn, wrth gwrs. Mae pawb nawr yn defnyddio technoleg, ffôn symudol, gwyliau, teledu digidol, defnyddio cyfrifiadau wrth gwrs. Mae llawer o pobl ifanc yn defnyddio saflewau i ffindio materion i ddefnyddio yn yr ysgol. Felly mae'n bwysig iawn i ddeall y technoleg, achos mae'n bwysig hefyd yn y gwaith. A mae'n bwysig bod pawb yn deall sut mae'r technoleg digidol yn gweithio. Felly, ydych chi'n meddwl bydd yna ysgol heb llyfrau yn y dyfodol? Wel, sa'n gwybod. Mae'n bosib, wrth gwrs, falle. Mae'n bosib nawr i ddallen llyfrau ar y cyfrifiadur. Mae'n bosib i defnyddio pethau fel Kindle neu iPad, wrth gwrs, a trwy'r tudalen ar y sgrin. Felly mae'n bosib, ond sa'n siŵr. Ydy addysg yn mynd i gael ei effeithio oherwydd y dirwasgiad a ffrindiau'r arian? Wel, mae'n bwysig bod ni'n buddsoddi yn y dyfodol. Felly mae'n bwysig i weld, mae'n defnyddiol i weld lleoedd fel hwn, ble mae pawb yn defnyddio'r technoleg digidol a defnyddio y cyfleoedd i dysgu'r technoleg. Dyma beth da ni'n buddsoddi yn y system. Da ni'n croesawu beth sy'n digwydd fan hyn yn Gwynllyw. Mr Andrews, diolch yn fawr am eich amser. Diolch yn fawr i chi.